Kudul mahita manginang. Amin. Marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goari todi parbadia. Amen. Martua ma ganup na magkabiari Jehovah. Namar parangi dia kadalan nai. Say panganom mudo na niulan di tanganmu. Martua maho jala sonang. Idama, say sonido tongon dapotan pasu-pasu bawa na magkabiari Jehovah. Pos dorohani harajaan na dinasida, disinamot pe, dang tagamon hurangan nasida, denggado uhum nasida tu ibana, dang dung anggon najat saliling mangolu ibang. Si pautoto do anggor rupa hasoloan ni roha. Jala alugo sabing do haulion. Sorry pada na magkabiari Jehovah, ido si pujion, haleluya, martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, hodo na mga turuhon, pardongan sari peoni, didahodo dengan namion, Enrico Mulia Darwito si tumorang, Doriski Elizabeth Boru si majorang, na marsakap na marbagas. Jalan naroon na sida manghido pasu-pasum. Atong say tatak mana sida di bagasan asin roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhite-hite pagkaholongim. Rajay mana sida marhite-hite todi parbadia. Asa mamuka jalan marujung di bagasan dami pardongan saripion na siday. Tangihon ma tangiang namyon, alaniasi dohot holong ni roham. Amin.
asin rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpu jamita diulau tasadarion Enrico Mulia Darwito Situmorang do Rizky Elizabeth Boru Simajorang Laos Huhut naing mabohali hamuna dua laho mamuka pardongan sarepeon Huenetami sian sada Korin bidutulu ayat 10 sada Sada Korin tolu ayat 10 sada didok songonon. Aidang tarpauli ojahana asing dukon ni naung ojaking ima Yesus Kristus. Karena tidak ada seorang pun yang dapat meletakkan dasar lain daripada dasar yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Ido saha niturpukta. Hamuna kadongan saha porseaon. Boido tajaha tapayutiu di bibiltai di pada nebaru. Pangajario ni Tuhan Yesus. Taringotu hinariko ni dasor dinapauli sada bagas. Pola doa manginang digobarhon. Sahalak na pauli bagasna di atas ni pasir manang rihit. Holan otikpe alogu mangulus. Boido pitor roboh. Boido pitor sursar bagasi. Ala dan tugu landasan. Dan tugu dasor. Sabalik na bagas na dibangun di atas si dasor na tugu isarani batu napir. Songo dia pe gogo ni alogo hotdoi di hajongcongan. Hamuna kadongan lau songonido di gobaron apostol Paulus hajongcongan ni Huria di Portibion. Huria ima hapataran di pamatang ni Kristus. Bagas joroni debata. Debatado napuna huriai. Asa isarani sara bagas. Bagas joroi dangadong ojahanna. Sodukon ni Yesus Kristus. Hamuna kadongan taboto do buasa pola diodolhon apostol Pauluson ala hatihai terancam huriai di para bola-bolatan. Adong sebagian ruasi nama dok hami pengikut ni si Paulus. Adong nama dok hami pengikut ni si Apolos. Adong nama dok hami pengikut Kristus. Diranap apostol Paulus molo dang hatop di paturei boido gabe hasesega di hajongcongan ni Huria. Alani mahamuna kadungan diodolhon tunasida dangadong ojahan na asing. Tidak ada dasar yang lain selain dasar yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Yesus Kristus do ojahan. Dia do lapatan ni amanginang di perdalanan ni Huria. Muliro Yesus nagabi ojahan namar lapatan pangokuon haporseaon di Yesus Kristus nagabi raja ni Huriai. Gereja dibangun di atas pengakuan iman yang jelas.
Hamu nakadongan saha porseaon. Laos songonido nang dipardongan saripeon ni hala Kristen. Martin Luther madok gereja boleh juga hadir di tengah keluarga. Maka keluarga adalah gereja kecil. Keluargai sadahuriana met doi hobar tu bilanganna. Adong amatay nagabi malim di tongani keluarga. Adong inatay nagabi pangurupi tu malim. Jaladong akayanakon nagabi ruasna. Hamunak kadongan ala huriado sada keluarga ikon takasdo o jahanna landasanna. Asa sangon dia pe gogo ni alogo tantangan naikon adopan di keluarga sangon sada huria na met hot jalat togu di hajongjongan. Laosoma manginang gabi barita nauli no nang tuhita saluhuna. Dada holat tuna si dana dua alay do tuhita saluhuna manginang. Aladang adong na tamat na markeluargaon. Behado hita di tonga ni keluarga Taganup meletakkan dasar yang kuat. Dasar na tugu ima Yesus Kristus. Buasa pola ikon sa itapaingoton ala di zaman na semakin majuon gudang na yang goncangan tutonga-tonga ni keluarga. Gudang na yang amanginang akabujuk rayu. Rintangan hamaolon na niadopa ni sada-sada keluarga nasipata mabain keluarga idang hot di hajong-jongan na gabi keluarga naso berbahagia. Dadai duno yang amanginang na gudang masa. Gudang na inuaing keluarga holan tamay daon siya duro. Isaran ni sada bagas holan baga idaw siya duro. Hape holan masuk tu bagas sursar sudi. Ujung na isipe na nang bongot tu bagasi dang nyaman amanginang. Lausongon itu nuaing nang pada ni gudang keluarga ni hala Kristen. Menghadapi gudang tantangan ujungna dang harmonis di tonga-tonga ni keluarga. Laos songonima nang Tuhan muna dua gabe arena bersejarah di Habusa Darion. Molo akan nuan sabungan waing adong di sekitar muna adong bunga pangku, bunga kantong. Harun yang dohon di bungaon, bunga simbol kesejukan. Bunga simbol keindahan. Asa nang dohonon ya kabungaon, keluarga si pajong jongom muna, hirimota, gabi keluarga na indah. Keluarga na sejuk. Jolma memereng siad duru sejuk. Las rohana, jala bongot pe tu bagasi nyaman. Las roha. Las roa hudul di bagasanna. Omanuaing gabe tantangan Tuhan muda dua. Ingot tamuma pajongjong sada bagas doha musa dario. Unik na di hala Kristen bagas si pajongjong munai sa si tongna sada huria doi hapataran ni pamatang ni Kristus. Allah huria doi napuna ni Kristus ikon badiado bahino muna. Daoma akaulaon harorangon. Daoma akaulaon naso lomon rohani debata. Jala hutiti mapesan Tuhan muna dua nuaing. Ala totu sepakat mahamu nuaing. Laho pajongjong sada bagas. Asa manginang sabutulnya dia gedatong dang perbagason. Alay pa bagason. Siyan hata bagas dosa sitong na. Pajongjong sada bagas mahamunuaing. Pesaku tuhamu mariti hata ni tuhata na parjolo.
Naing gabe rumah yang indah. Rumah Bagas Sipajong Jokombuna. Jala ingot tamuma Bagas na indah. Dedaholan sia duru idaw tabagak. Alay kodoho di Bagas bagak. Hola mamereng jol masya duru las rohana. Jala bongot petu Bagas muna ikol las roha. Iko nyaman jolma hudul di si jala makatahatai. BH asaboy terciptai dapat manian situasi yang kondusif. Pertamu edo keluarga ni halak bata ido tiang manginang. Paramak subalunon. Pertataring soramahiang. Sito kado male jolma mulak sian Bagas niba. Alai halak Batak nama lo marsipalece mamanginang. Ini juga menjadi perhatian untuk kamu berdua. Berbeda ya matai do inatai. Soina mahibat na perbedaan na. Alai hola rotamu pitur mesra. Pitur merpapi mami doato. So na istirahat satu kina berbeda. Hola mulak tamui lanjut ke busi perbedaan. Babak kedua. Memang namaloan halak Batak marsipalecem. Kemunafikan. Mari bangun satu keluarga yang betul-betul indah dari luar dan indah di dalam. Iman waing Sipajong Jokombuna. Napaduahon terserah Bagas Sipajong Jokombunaon sungguh dia belgana. Terserah. Mau sebesar istana sah-sah saja. Alai mulu dibangun kamui, sotung lupa hamu mabai pituna belga. Sotung lupa hamu mabai jadelana godang. Boasa siap pitui asaboi jolma ruar bongot. Siap jadelai asaboi berengomuna humaliang. Asa una kola naso ng hamu di Bagas muna, dangolo hamu marpanatap tuduru ni Bagas muna. Bagaimana kita membangun satu keluarga yang betul-betul keluarga yang boleh menjadi berkat bagi orang lain. Di zaman yang maju ini yang manginang, tantangan dodihita, yang penuh dengan kemajemukan, yang penuh dengan kepluralitasan. Bagaimana keluarga kita boleh menjadi berkat. Silahkan bangun istanamu sebesar-besarnya. Tapi pintunya harus pastikan besar. Orang lain boleh masuk ke sana. Jendelanya juga banyak. Hingga kita boleh melihat orang lain di sana. Kepedihan orang lain. Dan kita mau peduli dengan mereka. Napatuluhon. Pajong-jong muna mandog Bagas munai. Sotong lupa hamu mabai ruang tamu na belga. Totu adong do ruang privasi muna. Dang dinggan atong pabibia sujul mamasok tu si. Alai ruang tamu juga harus besar. Filosofinya apa? Ada urusan pribadi yang tidak perlu dicampuri oleh orang lain. Si pata amanginang. Saya dong do pakatayon ni suami istri na so palari kot bigyon ni nanggeleng. Ya nakon, tidak perlu. Ada ruang privasi dan itu harus kita jamin safety. Alai ruang tamu peku belgado. Iku buir gudang hudul di si, rak mekel, rak makatahatai. Bagas si songoni manang Sipajong Jokombuna habunda dua. Mari mohon pertolongan kekuatan Tuhan hari ini agar Tuhan yang memampukan menjadi keluarga yang indah, keluarga yang utuh, keluarga yang berbahagia. Ingot tamuma dangadong ojahan na asing dukon ni naong ojaki ima Yesus Kristus. Mari undang Yesus. Pastikan sejak hari ini undang Yesus menjadi dasar
menjadi raja pemimpin di tengah keluarga yang kamu berdua bangun hari ini. Ido harapata manginang, tabuan mana si denda dua di bagai satang yang tak. Ido tugas taruh tu sona manginang. Dada hola nama notorian no, dada hola ni. Manang yakun na si denda dua. Anggiat gabe keluarga na berbahagia. Keluarga na Kristiani. Keluarga na tau tiruan di tonga-tonga ni na humaliansa. Amin martang yang mahita. Dangadong ojahan na asing dukon ni naong ojaki. Ima Jesus Kristus. Ima Tuhan negabi odolan. Perenungan. Dilo nami sadarion di pasu-pasu perdongan saripion ni anak. Dohot boruni uriam. Alani Tuhan. Sisa datangiang, sisa dapangidoa kami sudi na pungon. Mabuan anak dot boroni huriamon, Enrico, Mulia, Darwito, si tumorang. Do Rizky Elizabeth boru si majorang. Asaho na patauhon na sida. Pajongjong rumah tangga na Kristiani. Bagas nauli, uli idaon siaduru, jala uli. Nang dibagas. Alani Tuhan. Tung patau manasida. Gabi ama malim ditongani keluarga na bertanggung jawab songon uluan. Jala ina na bertanggung jawab songon sori pada naburju. Na bisuk mersagi dia kapartikian na rocoti. Eleh-eleh pangiduan nami Tuhan. Patulus akasakap ni rohana sida. Tongos may Tuhan ditikina. Asa marhiti lampatar di na sida huasom. Denggan dibasam. Natotong mabaur dia kajolma keluarga. Naolo mangotako gabi ujahan ditongani keluargana. Pasu-pasu matuhan nang hasuhuto bolon nami. Keluarga besar si tumorang, dohot keluarga besar si majorang. Holong na siya koma, mangarahok na sida, masyatusan, masyaduan, dia ka ulaon na denggani. Lausong ni matuhan. Ulaon nami sadarion di bagas joromon. Laos mangihu andon. Ulaon adat habatahon namin nauli di gedung serbaguna. Homa Tuhan namanuturi. Asa tutur mardalan saluhuna. Tau las ni rohani hami. Tau pamujion nasakap hola tau pamujion hola di guar muda badiai. Pasu Tuhan. Aka nanyotang ni hasuhuton bolon nami. Rotu laon sadarion. Padau aka abat-abat. Jalalehon tiur ni aka partikian. Asa marhite saluhunay mardame sonang hami payhutihut ulaon sadarion. Atong pasu-pasu mahami Tuhan saluhuna dongani jolowani dia kaulaon sakap dot perdalanan. Mauliate madiho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
maliaka na pinarahamaol ni debata. Ditahi rohamuna donuaing naing marbagas. Alay dang tamahala Kristen marbagas songon si Pilibegu. Atong tangihon hamu majulo hatan ni debata taringon turuhut pardongan saripion ni hala Kristen. Dung dito pa debata jol may dul ibana ma dang denggan sasada baway pujung. Hubahin ma di bana sada boru-boru panghurupi di bana bahen akup na. Akup ni didok Tuhan Yesus. Ganup na paulak kun na niolina iya soal na marmainan na para kuposado. Pangalakup do nang namabuat na sirangi. Atong na pinadomo ni debata dang jadi sirangon di jolma. Songonodo di dok debata tu baway hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutang na besongon Kristus na makaholongi huriyay jalan na malihod diri na homokopsa. Unang muruk hamu dopat nasida ikon marroh hamu madungay nasida sangap bain hamu nasida songondongan panean di hangoluan na sorasuda. Dungi songonodo di dok hatan di batatua kaboru-boru. Diulo ya kaparopuan ma bawa nabi songon panguloy na di Tuhani. Ay bawai do uluni parihutan na songon Kristus uluni huriyay. Ikon botor porman toman mardongan halabohon dot hademahon itodi parangin ni boru-borui. Iman na arga di jolo ni debata dohot di jolo ma. Atong songon akka na marparangehon hatan ni debata mahmu. Sumolukon para sirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu. Masih paunionian mahamu dohot masih asiasian. Saluhut riting ni roha. Muruk rimas panonggahion dohot pangcayhoni daoma sian hamu. Ale dikijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Ay ido rahut-rahut ni nasundingkan. Dungi dame na siya debata ima mangrajay di bagasan rohamuna. Jelas saluhut na binahem muna marhiti-hiti hatam manang papahenan totong may marhiti-hiti gore Tuhan Yesus asay ba na mangrajay rohamuna dohot ulaon muna. Atong nunga dibigi hamuna dua be hatan ni debata taringot turuhu ni pardongan saripioni. Namanukun maaw nuway jumolo di ho ale pangoli Enrico Mulia Darwito situmorang. Olo do ho makajongjokon di jolo ni debata na boto saluhut. Dohot di jolo na kadongan na pungurison na di pangrohamdo si Rizky Elizabeth boru si majorang nanirid mon gabidongan mo saripe. Olo doho makkaholong imana siyan nasa roham. Do mangulahon siyan nasa gugum. Huhut marparangehon. Parangin na ba di rap dohot ibana. Naulo doho mga juwa-judot hagalion na tungsura humurang parangena. Jala naso tupa paulahon mo. Manang tadi konom mo ibana. Paimadisirang hamatean hamusugot. Molo ng sadaroham Enrico Mulia Darwito situmorang manguloy saluhut nay alusima. Namanukun maaw doho diho ale inang Rizky Elizabeth boru si majorang niririt ni si Enrico Mulia Darwito situmorangon bahen dongan nasari. Naulo doho makajongjokon di jolo ni debata na boto saluhut. Dohot di jolo dongan na pangurison na di pangnirohamdo si Enrico Mulia Darwito situmorangon gabe sinodukmu. Olo doho makkaholong iba na siya nasa roham.
doh marpangalahon na ture, maradopon ibana, doh marparangihon, parangin badia, pabohala Kristen ho, jala naso tupa mahilolong ho, manang tadi konomu ibana, pay madisirang hamatian hamusugot, mula sa daroham, Rizky, Elizabeth, Borusima Jorang, manguloy sa luhunay, alusima. Atong, masilihon ang tangan siya mo na mahamu. Naposo ni debatado aw, na mabuan hata na tuhamu. Marhititig gori bata ama, anak do todi porbadia do madok, na pinadomu ni debata, dan jadi sirangon di Jolma. Amin. Di pasu-pasu, jalan di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama, bohina tuh jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuh ho. Jalan di pasaor homa, damena tutodin. Amin. Pasahaton ni huriata matuhamu, akte pasu-pasu babagason. Terpasu-pasu sadarion, Sabtu 5 Agustus 2020 di HKBP Batu Haji Lama, Resort Batu Haji Lama. Parhalado HKBP Batu Haji Lama mengucapkan selamat berbahagia kepada Enrico Mulia Darwinto Situmorang, Dohot Rizky Elizabeth Simanjorang, Gabe ruas nabur jumahamu di huriat tahun, jala keluarga nabur bahagia, Oma oleh-oleh sian Parhalado HKBP Resort Batu Haji Lama, Botima. Marino
kita saluhna. Asa di pasu di bata persaripion nasida 7 loanon. Ali Tuhan di bata amanami nabadia jalan sumurung. Hutang yakon hami rumah tangga ni Enrico Mulia Darwito Situmorang. Do Rizky Elizabeth Boru Simajorang naung hot ripe sadarion. Palawas manasida marlas ni roha jala di bagasan hasatiaon ni persaripion. Sinodangan ni holong ni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan Yesus Kristus. Parohai manasida asa marhaposa Tuhan nasida. Dinasa gulmit ni ngoluna. Lumobi mengadopi panosan ni alogu. Do galubang ni parnguluonon. Mulutung rope akka pangujunan. Dot hasusaan. Pamonang manasida maralohon akka si pangago. Pargugoy. Tukoli jala apuli na sida uju mga dopisi taonon do parukilon asam manahan jala satia mangoloyho ganupari. Ali todi parbadia sunggulima nasida asa sa ingot marsaur tu hatam nabadiai ajari asa say hot jala uduk tupatik dot uhummu paringgas nasida asa uka madohoti aka parmingguon do tupunguan ni aka naporsea. Pasu-pasu nang akan natoras do sudisi soloho ni dengan namin nang hot ripeon. Pasu-pasu nang perdalannya adat sena mamuka satu na paujukon anon asa gabedalan ni persauran nauli na denggan patubuh holong masih kaholongan ni rao ni muda ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan tuho mangupasat amin nasida pasu-pasu ang di anak dohot guru di pas jalan angomo di ulaw di siganupare. Sai tubuh minum burdu pinauban noni argo kodunang sida pinamar tuai irgiri balitahon noni burdu Tatangnya konma pilayata ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut sileholehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus hupasa tami masien nani lehomitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap nahucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huprahasia kami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tongan huriam do di portibion buhay ma rohanami marhite hiti todim asalam hutadahami godang ni silehon lehon mitu hami asa lam grigri hami madok maulete tuho marhite hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita martangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang say penerbadia magawarmu. Rona punah harajaon dohot hagugon rodi hasanggapon salen nililingnan. Amen. Asi miroh itu hata Yesus Kristus.
holong ni rohani di bata ama, dohot persaurai to di perbadiama, madongani hamu saluhuna. Amin. Hudul mahita manginang, laos maruduk ma hulyo kaya partikianon madokata. Shalom, horas madihita. Parjolo sahali madok maulati mahita tutu hata perdengar basai. Diala asido tolong ni rohana do ditikion dilian dihita ari nauli do tiki na lehet. Ima nama jalo berkat Tuhan ima di napajongjokon bagas manang na rumah tangga na baru amang udah nami nang soni nang udah nami opala ditikyon dihamu amang padita nami sian hami sian suhut paranak si tumorang si pituama madok godang mauleate diala asido olong munamang ima nami laksanahon pemberkatan nikah kudus ni yanakon nami nang songoni parumain nami nang songoni dihamu parhalo duni huriata HKBP Resort Batu Haji mulai godang di pasar tami amang tuhamuna dia kapako basemuna di pamasumasuon parumah tanggaun ni yanak kodok buru ni huriai nang salhutna tahe ima di ruas ni huriata HKBP Resort Batu Haji Lamaon na menyaksikan do ikut mendoakan memberi doa restu tu yanak kon nami nang soni parumain nami soni maju hata muliate tuhamu amang padita parhalado nang soni ruas ni huria tanarong ditikyon las disomahami amang manggokok kamu ima amang padita parhalado ni huriata nang soni jemaat ni gereja tanarong di HKBP Resort Batu Hajion nung sidung hita sian joro ni Tuhanon rap udur mahita amang padita amang parhalado nang soni ruas ni uriata ima tu gedung na disediaon nami gedung serbaguna HKBP Resort Batu Haji apala na darong di siamut taon soni majo sian hata mauleate nang goko jojo sa kami paranak tu huriata nang soni tumang padita dihita si tumorang nang soni dong asahutan nami narong di Batu Hajion raja ni pamuron nami amang inang amat raja rap dohita non udur ima tu gedung serbaguna naung di paradeta asarap pita di sana no makalason naung di patupata nang soni do hula-hulata tarlomobi ma dihamu hula-hula nami rajai si majorang sinaga raja nami raja bulun hami sian pargelengom muna marga si tumorang nung sidung anon sian gerejaon rap udur mahita raja nami mangudurhon yana kota anak nami nung helamuna burumu nung gabe parumain nami ima lamangaton di danalas dok minum ma istitio uhud pasahato dok majalo adat nagok siya kamu rajai si majorang sinaga ima di gedung serbaguna HKBP Resort Lubuk Batu Haji ngenek sodok ko Lubuk Baja Batu Haji on amang raja nami nang soni dihamu tulang nami hula-hula nami rajai pasaribu tulang nami sinaga bona tulang sinaga tulang narobot sitorus hula-hula nami na marhamaranggi sinaga hula-hula anak majai rajai tulang nami siobing lubatoruan nang songoni mata ni walami rajai siobing lubaturuan raja nami isomahami pargelengom muna manggoko kamu asarap pita hudur tu bagas nang di parade nami ima gedung serbaguna HKBP Resort Batu Haji rap pita di si raja nami mangatun dan nalas doho minum ma istidihut majalo pasahaton hadat nagok sian hula-hula nami rajai si majorang sinaga bololan hata soni pe naboy terpasat kami ima naboy pasat kami olate masa kami raja nami silubuti mahami
Marsanga matuhatta di persoratta di bagasa sadarion. Perjol sahalir honon nami mau lihat di amang padita. Nang soni sude saluhu na parlau ni huriat na adong di resok Batu Haji Lamaun. Nang soni saluhu na adong organ gereja na adong di huriaun. Tarlumobi ma di hamun na saluhu na. Amat taraza ina tasori pada na punguhita di bagas gerejaun saunari. Hobar do tu soso dohot buah-buah ni suhu paranak. Asa sarupa do anak kok na dohot tuat na. Di gora-gora na asida tu hita saluhuna. Ala omma tutu partikian na tahamulate tutuhani nunga majalo pasu-pasu par donga sarupe betutu. Ima borutta si Rizki na dohot helatta si tumorang. Sialani diot tangan ni asida tu hita saluhuna. Asa yang nilakkan don hita. Ima tu gedung serbaguna HKBP sikat ni alaman nang pinarada ni para anak di hitan non ala rak patupahod do hita di sini adat na pinukan putana perjuli majalo mangalian di adat nagok sialani di hita saluhuna terlumobian non gora-gora nami dihamu hula-hula nami semarmata tulang nami girsang tulang rorobot simadalahi dohot tulang nami bona tulang nami rumah sodi deh benar rumah sodi ini sisilahi sagunga kudokon babi raun non salah norakku rumah sodi silalahi rumah sodi tulang na basa do tamu saluhu nama taraze na tosiribada daripada salah non nama do norakku gabi kupatakas takas subere padonnya lagi Jin narohanami amang do taminang saluhuna nang soni akan membaru nami do baru nami saluhuna baru sinaga dina lambang huda-huda pos dorohanami satung siko anda nulot tay ratai hutam ma gora-gora ni amang baruta situmorang malate gorang ma di saluhuna hari deni rata di bagasa tikyon horas ma si pasatami botima malate ma Asuhutun parboru. Laos manghihuma ka keluarga asa masih jalangan kita. Isina patut di Jolo asa masih jalangan kita manginang. Iya amanginang Roma hita majalang nasida alani mered di mahita.